Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏара хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ Къарча-Черкесла гӏатгара зыму ажурналист, агӏвгӏвы Быда Рубин. Уыщымта бзита, Рубин. Уахьчӏва араъа астудия угӏарайгвахаз швхӏаусыгӏва пшдза амапӏ. Ауыгьи уари сари хӏайчважвара ззынахӏырхара стахъу абар май ахъаква, май 5, сквш 75 йхъыцӏуашын йбергьыльу хӏыгӏвычӏвгӏвыс, хӏуысагӏв ду, тынха пшдза, тынха байа хӏызгӏанызщыз Мыхц Кьарим. Йгьи уахьчӏва сара йстахъыпӏ Кьарими уари швабадырща, сидрума, ауи йыршӏыйара йазынарху арса ухъвыцраквакӏ згӏара стахъын, Рубин, йауашызтын. Йапхъахауата, Фатима, Аллахӏ дбзыразхатӏ уахьчӏва ари астудия сгӏабрайгваз. Гӏвангьи дбзыразхатӏ уахьчӏва хӏара бзидздза йыгӏбуз, хӏзыладухуз, абазаква йырхъазымкӏва йапшым агӏахъаква зыладухуз Мыхц Кьарим йуысла сгӏабрайгваз, ауи рахӏагьи йсгвапа дупӏ. Кьарими сари агӏвгара дукӏ гьхӏызбжьам, 9 сквша рапӏ зласахӏбаз. Бзидздзатагьи дыздыруан, йызнымкӏва йгӏванымкӏва Чкӏахбаста гьацахӏфтӏ. Сара йапхъахауата ара апхъала йаъаз коммунизм Алашара селькӏорта сапщылан, уацӏыхъван «Абазашта» газет ауаъа хъатачӏв корреспондент санапщылаз, ауи азаман Кьарим аредакция дынхун. Акультура хъвшара йнапӏыцӏан ауи азаман. Сгӏайуан, аредакция запыт сгӏайуан. Сгӏайпхьадзагьи Бемырза ответсекретарьта дчӏванта, Кьарим дъагӏвначӏваз акабинет снамшылуата йгьгӏанымшузтӏ зынгьи. Ауи уицхъачӏван швабыжта дгӏвычӏвгӏвыс джьащахъван. Дызладжьащахъваз йажваква удырхъыччауата дныуата гьам, йажваква цӏолан швабыж, гвыбзыгъара щарда рылан. Йажваква хъатакӏла йсчвымдзуата сгвы йгӏатаханда, схъа йгӏатаханда хӏва ауи акӏвын дшаъаз ауи агӏвычӏвгӏвыс. Ауи амщтахьла Кьарим абаза уагӏахъаква, вот, абара йынхаквуз Тхӏайцӏыхв Бемырза, Лагӏвыч Джьамльадин, агьиква йыцта запыт Пагвансырт щхъа йаъаз арахвырхӏагӏвчва, ауасархӏагӏвчва ринюн йнайуанта. Ауыла ауаъа аполитапхьарта пещ сапщыланта, йаннайрыз асхъан срыцта ащхъа щарда хӏхъалуан. Хӏхъалуанта апны йазыгӏддун Пагвансырт ахшзавод зырхӏвуз апны ахш гӏахьарта ферма йапщылакваз ажвхьагӏвчва, арахвхчаква йгӏазыгӏддунта, ауи апны абара йхабар шырхӏвауа апшта Цекъва Пасарби асарныкьла ашваква йхӏвун дашвуа. Кьарим йуысаква дгӏарыпхьауа далагаз акӏвныз, зджьара бжьыкӏ гьумагӏрызтӏ ауаса йыздзыргӏвуанта. Ауи акӏвымкӏвагьи апхьартаква щарда йнайуан ауат. Абара тшахъабагата йгӏанхаз швсырбара стахъыпӏ. Аквтанай ужвы Кълыч Рауф йыхьыз нкъвызгауа акыт Аквтанай апхьарта Шармат Кьашьыф директорта данынхуз, йызнымкӏва-йгӏванымкӏва йхъазытагьи днайтӏ Кьарим, Тхӏайцӏыхв Бемырза, Лагӏвыч Джьамльадин агьиквагьи йыцта днайтӏ. Ахърыкъьара гьаламкӏва апхьарта ауат йаннайрыз асхъан йгвыргъьун асабиква. Ара адуней ахъахь зынгьи йрымбас, зынгьи йахъарымцӏас хӏвычакӏ заджвы гӏайшвырцӏазшакӏ, йа бзиракӏ заджвы йхазшакӏ, ауаса ргвы хъгӏата ауаса йгӏарпылуан. Йгӏакӏвыргашуз азал апны йумагӏауата, чӏварта умауата ауаса асабиква гӏайзун. Ауи йалачӏваз йырхъазымкӏва йгылаз рахӏагьи щардагӏвын. Ауи аъара йщарданта. Ауи ахабар загӏвыз ранчва, рабачвагьи гӏайуанта йгылан, йаздзыргӏвуан. Ауат йангӏарыпхьуз, ну, са йгьсыздырам, саргьи мачӏ сардузтынгьи зджьакӏ зыгӏвквитӏ, ауаса сизгӏва ауи хъвакӏи тумбакӏи рызбжьа бзырхӏвуз йапшын ауат. Ауат ражваква шбайаз, ауат ражваква шцӏолаз, йара ауи шсхӏвауа апшта дасу дыззынархаз ауыс йгӏарыпхьун. Кьарим, абар арапынгьи агазет йгӏаквсцӏан абари апш гӏвыракӏ сымапӏ, акыт аквтанай апхьарта данай апхьагӏвчва дшырнйаз. Арыгьи турыхта йсзгӏанхатӏ, швахъабагата йныкъвызгитӏ. Ауи асхъан зымгӏвагьи Кьарим йаргван йгӏаскӏьаныс, йыдзхъагылныс, йажва ргӏаныс, йачважваныс ртахъын. Щта ауаса ауи апш дгӏвычӏвгӏвысын. Ауаса дгӏвычӏвгӏвысын ауи. Сара йгьзымбастӏ ажваква зджьара йгӏанихуазшакӏ ауаса байата йгӏайрысабапуаз, ажваква ауаса йбайан, йцӏолан швабыж. Угвы, вот, абара йажвакӏ ануагӏара асхъан ари анцӏрата йсыму схъа атахъапӏ, йгӏатахуштӏ ухӏвунта, датша ауи рыцӏагьи йацкӏыс цӏолакӏ йхӏваз акӏвныз, арахьари ухъаштылуанта ауи ухъа йгӏатахун. Ауи аъара йажваква цӏоланта зымгӏвагьи. Са йсхӏвуш ачӏва абар, йшырхӏвауа апшта асквшышвква тшырпсахитӏ, йымгӏвайситӏ апхъала, абанпараква тшырпсахитӏ. Аршӏыйара акӏвызтӏ, арыпхьара апны акӏвызтӏ, датша ачӏвагӏата йыуз зымгӏвагьи дасу дыззынарху уыс ахъыкв даназынадзара йквнагадзауата, дазъазата. Ауи дгьгӏакӏашвахуам, йшырхӏвауа апшта азджьакӏ ахъыкв йазыпшгӏитӏта, дырра гьрымамкӏва, датша гьрымамкӏва, йуымдырдзакӏва йгӏакӏашвахитӏ ауапны. Арат хӏабаза гӏвдуква, ахӏбачва гвыбзыгъаква Джыр Хӏамид, Джьгватан Къали, Тхӏайцӏыхв Бемырза, Лагӏвыч Джьамльадин, Швзыкӏьа Шахӏамби, зыхьыз зымгӏвагьи, рыхьыз зымгӏвагьи гьсзыхӏвум, йсыздыруа рагӏа йаздзыргӏвуа. Ауаса ауат ауи аъара бзира щарда алитература апны чӏвырхъа пшдза зырчпан, ажвала йгьузыхӏвушым ауат бзирата йырчпаз, тынха пшдзата абаза уагӏахъа йхӏзгӏаныржьыз. Ауат дгьгӏархьымшвузтӏ Мыхц Кьарим. Ажвалагьи, акъыльлагьи, датшалагьи. Ауаса закӏыла дгьрапшымызтӏ Кьарим, дызларапшмыз ауи акӏвын. Йгӏаншитӏ хӏара алитература абар уыскӏ анхӏчпауа, заджв йгӏвыра тӏакӏв хӏанашӏпшуагьи гӏаншитӏ, заджв йхӏвауагьи тӏакӏв йгӏахӏрысабапныс анхӏтахъхауа гӏаншитӏ гвыбзыгъара злу ажваква. Кьарим ауат ауагӏа гвыбзыгъаква дгьыршӏымпшуазтӏ зынгьи, рыщта дгьтамгылуазтӏ. Йара йыщта пшдза ликъьан, ауи ащта пшдза хӏуагӏахъа йырзыгӏанижьуамцакӏ, ауи ащта алитература ахъыкв дазынадзатӏ. Тынха пшдзата абар йхӏзыгӏанижьыз. Абара са йгӏалскӏгӏан щарда сымапӏ. Абара йсатырква йрыуата закӏы сгӏапхьаныс стахъыпӏ ара апны. Ахӏа, йауашызтын ухӏзгӏапхьа. Йауашызтын, йауырата йгьстахъым. Йгӏамкӏкӏузтын айачӏва гьйачӏвам, днымхузтын агӏвычӏвгӏвыс дгьгӏвычӏвгӏвысым, йымпсгӏузтын ашвагьи гьашвам, ауыса хьшвашвазтын ауыгьи гьуысам. О, сайщчва, йшпастахъу сара йтазларныс ауат зымгӏва ртара? Вот арт сатыр йпхьадзауа уазхъвыцырквын, агӏвычӏвгӏвыс йтара дтагыламызтын дзачӏвызлакӏгьи, дызпщула ауыс апны, ауысара апны акӏвызтӏ. Рахӏа йдыруа гӏахӏахвпӏта амеханизатор йакӏвызтӏ, адгьылрхарджьагӏв йакӏвызтӏ, йуыс йнардзата ймырхъйузтын, ауи адгьылрхарджьагӏв хӏва, механизатор хӏва дпхьадза йгьауашым. Йгӏакӏвызлакӏгьи ауи акӏвпӏ, арыпхьагӏвгьи йара ауаса йгвы йту асабиква йырзынамырдзузтын, ауат йгвы йту йзаквымшвузтын асабиква рдырра йалархӏара апны ауи дарыпхьагӏвпӏ хӏва гьузыхӏвушым. Кьаримгьи йара йликъьаз ащта, йшсхӏваз апшта, тагылата, йымшкӏ-йымшкӏ апшымкӏва швырхъипхьадза рыцӏа-рыцӏа йбагъьахауа, йапхъала дымгӏвайстӏ. Ага нцӏрахъвыта йхӏзгӏанижьыз нцӏрахъвыта йчпагвыщаз мачӏызтӏ хӏва, ауаса абзазара апны бзира щарда йхарныс йылшатӏ, йахрат пшдзахарагӏатӏ, хӏгвы анцӏрала дгӏатахъуштӏ ауи. Йбзицапӏ, Рубин, уажвипхьадза йацсквашта саъапӏ. Щта йстахъыпӏ Керим йапш цӏолата, байата йхъвыцуашгьи йгӏвуашгьи, абауа йгӏадзынгылуа ашӏаква йгӏарылцӏырныс йзаджвымкӏва, йгӏвыджьымкӏва, Керим йапшта хӏыхьыз йзрыпшдзуш, хӏыхьыз хъарата йзыргуш, йабанамхъауа ауи урышвла йабазиния, уаздзыргӏврыквын, ауи дуней дукӏ йнадзитӏ, ауи хӏтурых зымгӏва йагӏарбагапӏ ухӏварыгьи йауаштӏ. Ауи аъарала, сидрума, ухъа утанархъвыцуата, угӏахъа рпхыцӏа акӏвшаща упахь йгӏанаргылуата ауаса цӏолара амапӏта. Йабанамхъауа схӏвапӏ ауи йпоэма «Агвалашвахра». Абар дукӏ мцӏуатагьи йбергьыльу асуратгӏвгӏвы, агӏвгӏвы, сидрума, йджьгару Быджь Амир ауи арса закӏыта гвнардзата, арса, сидрума, пшдзата, бзита йнархъата ауи ауыса дгӏапхьан. Ауи ажва гьазгӏассауам са заджвыла, йгьи ужвы йстахъыпӏ ауи хӏаздзыргӏвныс. Йпа-йпа дйырчӏвитӏта йхӏвитӏ алыгажв хъашла: Ауаъа хӏбзазун зны, ауаъа хӏбзазун. Ой, амгӏан штаз йахӏа хӏызхъырбгӏаз ашта, гъынгьи-пхынгьи ахӏвра пшдзаквала йхърысын, чӏвгӏван хвыцкӏла арыста швыр гӏашӏалуан сквшыкӏла. Нартыхвква щта, нартыхвкӏ йарчун жвагӏвхъачӏвакӏ, мачвхъабакӏ йнадзун анартыхв цӏыра. Ашвырква абна йыламшвахуа йылан тенгьызгьи дзыгӏвгьи, хӏдрыдхаджьуан пслачвала. Ауаъа хӏбзазун хӏа, ауаъа хӏбзазун. Ани атдзычкӏвын уайын уызхӏыргылуаз, йузгӏайуаштӏ дзыхӏчун анасып ауаъа, ауаса хӏумыркъванчан, хӏумыркъванчан, йхӏзычпуз хӏчпатӏ, йазхъацӏу апныла хӏшкӏьийу. Йпа дгӏайырчӏвитӏта аб йхӏвитӏ араса: Ауаъа хӏбзазун зны, ауаъа хӏбзазун. Сара йгьсыздырам ауи хӏышта йагъьыз. Хӏахъвипхьадза йхъвнакӏылуан хӏаджьаль амгӏва. Ауаъа йгьуаурым хвырта зным хӏахъвыкӏгьи. Адзыхьква щта апсы дгӏабзадыргылхуан, аныла-арыла йхӏвауа йашӏан агьаба абначвква, ашварахква, ачкъвылтырква. Щхъа мгӏващипхьадза хӏбзазара йамгӏващын, щхъа хъыквипхьадза хӏгвыгъара йагӏвоун. Ауаъа хӏбзазун зны, ауаъа хӏбзазун. Ани атдзычкӏвын уайын уызхӏыргылуаз, йузгӏайуаштӏ дзыхӏчун анасып ауаъа, ауаса хӏумыркъванчан, хӏумыркъванчан, йхӏзычпуз хӏчпатӏ, йазхъацӏу апныла хӏшкӏьийу. Абар скьазу гӏадзан, сара сгӏагылитӏ, тшизынасырхитӏ хӏцӏыхъвала йгӏамгӏвайсуа. Араъа хӏбзазитӏ хӏа, араъа хӏбзазитӏ, хакв щарда магӏдан хӏгӏашӏастӏ араъа, йгьхӏмаутӏ хӏа хӏыхъаз ари ашта йагъьу, ауи уара тынхата йузгӏанагӏжьитӏ, ауи уара уасйатта йузгӏанагӏжьитӏ. Адзыгӏвласква Йынджьыгьи Гвыми Къвбини йгӏауархӏвхуаштӏ хабар щарда хӏара хӏыхъаз, йгӏауархӏвхуаштӏ къазмархъа пшахвитква хӏагвыргъьарати гвасрати хӏгӏазлысыз, ауаса зымгӏва рацкӏысгьи тамамта хӏара хӏазлысыз йырмагӏну гӏаунахӏвуаштӏ абари хӏтдзы щапӏ-хьдзыла йуызхӏыргылыз, абари хӏтдзы хӏуагӏа ртурых джьащахъва. Ауи уымрыдзын, атшгӏвагьи уымрычвын, йщаз абльынква щых уара унапӏыла, ачӏвгӏван йцыз атала рызхъ багъьата акъанджь ахъца йузыгӏахӏрийыз ацӏла, ауатрагьи алашва йаназаману, йцӏанаумыркӏын атӏура хӏуагӏа рыпшцӏа, анси щымта уазхӏвахӏвла амш йгӏаталуа уара йузахӏхчаз хӏабаза бызшвала. Закӏ хӏылымшазтын, хӏуыхӏвитӏ, хӏумыркъванчан, йхӏзычпуз хӏчпатӏ, йазхъацӏу апныла хӏшкӏьийу. Щта абар Амиргьи швабыж хӏгвы днадзауата дгӏапхьатӏ ауи агӏагвалашвахра, Аллахӏ дизыразхатӏ. Йгьи ужвыгьи зны йатасхӏвахра стахъыпӏ, Мыхц Кьарим йажвипхьадза угвы йшанадзуз, йажвипхьадза йхысуангьи азысхӏварныс сахвитсапӏ. Ауи апсабарагьи дшзаквчважвуз, ауи апсабари, сидрума, агӏвычӏвгӏвыс лахьи шизашӏирпшуаз, азакӏы дгӏалцӏуа азакӏы дшазгӏайуаз, арса йнархъата, йнардзата, угвы аныхь ацӏгӏвадза дзынадзауата дшзыхӏваз. Швабыж саргьи сгвы йнадзадзитӏ абара йалкӏгӏата бжа пхныркӏвата, бжа дзынхахьата абари уыса абаркӏыраква йырну асатырква, йауашызтын ауатгьи ужвы тӏакӏв хӏырздзыргӏвра, хӏырпшра стахъын. Абар йатаркӏвах адзын макъым шӏыцла йчӏву са сбжьы хӏальальта йгӏатнарчвгӏитӏ. Абар йатаркӏвах йдмыртынчуа схъвыцра алахӏвара хьапщква сгӏакӏвдыршитӏ. Са бзи йызбитӏ йхьшвашву, йпшдзу ашахвква тшаныркӏвабауа адзын пста апны, акъарандаши ашвъа бгъьи насахвта сгӏамдаларныс са сцата хӏдзыгӏв атшпы. Са бзи йызбитӏ зымгӏва уара усуратква, йджьащахъву адзын, сабаза щта цри, згвпшыраква сгвы йгӏадсылуа пшкадзата, йсызгӏазгуа хъвыцра дугьи пшгӏарагьи. Йгӏанхатӏ пхыз хъагӏдзата са сыщтахьла ауи, ауаса хъвыцра пшката сгвы йтазлуштӏ ансимшгьи. Са йсашвазлуштӏ анцӏрала Инчегь атшпы хӏагӏа, ара апны сызцхъвмарлуз са сыквлагӏвчва зымгӏва. Амгӏващ хвыцква амгӏада санцӏайыз йгӏамыздуз, ацкӏваргьи гвападзата хӏа хӏыдзхъа йхӏвачвакъьуз. Зымгӏва йызпщылу уыхьыз, ачӏвыла са сзыгӏзаз, знапӏква пшкадза йгӏасхьысыз, зымара хьапщ сарпхаз. Ашӏыпӏа чкӏвын йсцрийу, сапӏычӏвта съачӏвырхъаз, сгвы амца ацӏызхъийыз, сан лапшта бзи йызбаз. Адзын пшыхь сара йгӏасшӏаситӏ уарад хьшвашва кӏахӏвауа, апхынхӏвра пшдзаква наздаситӏ архъа хьапщла сгӏамдауа. Зъарахӏвра пшдзайа йызрыпшдзуз адгьыл чӏыхв ду агвытшпы, зъара уагӏайа хӏадгьыл йыквцӏыз щтакӏ гӏаннамжьуата рщапӏы. Са сгӏамдитӏ уахьчӏва йназдасуа апхын айачӏва бзаква, азамангьи цитӏ йгӏашӏамсуа, йнанадасуа ауагӏаква. Зны щарда цӏуата рымтынчра гӏасыртатӏ ауарбаква, ащхъа, анурква, ахӏвра. Ауи амтынчра йгӏалсхыз ссатырква шва йшвызгӏанызщуа сымгӏвайситӏ сара. Зны абзибара йшцазгьи сымдыруа, мтынчра сайырта йгӏалалтӏ сынцӏра. Ауи амтынчра йгӏалсхыз ссатырква шва йшвызгӏанызщуа сымгӏвайситӏ сара. Агӏвычӏвгӏвыс бзиква мтынчра хъгӏадзата сбзазара сылахь гӏасыртатӏ мшкӏы. Ауи амтынчра уысата йсчпата шва йшвызгӏанызщуаштӏ знымзара зны. Лахӏвара пшдзата сгвы йгӏатайжьыз йанакӏвызлакӏгьи гӏасгвалашвитӏ. Йцӏауа адуней анихӏваджь амщтахь сквшыкӏ анахъыцӏ, акыт аквтанай апхьарта апны йзынархата хъмаштылра анйара акӏвдыршатӏ ауи асхъан. Абара йсымапӏ ауи агӏвыра чкӏвын йгӏансцӏазгьи абара, «Анйара» хӏва ахьызта абари. Йысквша анцӏы, Керим адуней анихӏваджь. Ауи апны асабиква, ауысаква йангӏарыпхьуз збарла, йунашва анырхӏвуз рыладзква рзымкӏуата йгӏайуан. Йызгӏайуаз ачӏвызи ауи? Кьарим ргвы дтан, ргвы днадзун, ргвы апны кӏкӏара хвыцкӏ гӏайыркӏкӏатӏ ауи зынгьи йымчуашыз. Ауи аъара дгӏвычӏвгӏвыс нархъан, дгӏвычӏвгӏвыс нардзан ауи. Абзазара швабыжта дангӏалуан. Абаза уагӏахъа хӏыхв йапшым ауагӏахъаква Къарча-Черкес ахъазымкӏва, Россия ахъазымкӏва щардазджьара абазаква хӏыхьыз хъара йыргатӏ ауи алитература апны. Йара йгӏвычӏвгӏвыс аъарала, йхӏальла йанакӏвызлакӏгьи уипшырквын дтӏатӏан ауи ауагӏвычӏвгӏвыс. Йанакӏвызлакӏгьи йылаква дгвыргъьагӏун. Ара агӏвычӏвгӏвыс мгъыта йылахваш ажвакӏ зынгьи йбзазара апны, анхара апны акӏвызтӏ, йунагӏва апны акӏвызтӏ, датшазджьара дзынйуз йынбжьагӏвчва рпны акӏвызтӏ, зынгьи йгьгӏайшӏамшваз ауи арса гӏвычӏвгӏвыс йылахваш ажвакӏ. Швабыжта дгӏвычӏвгӏвыс хъагӏан. Дыздыруа зымгӏвагьи хӏгвы хъгӏата дгӏатахатӏ. Кьарим йщта йара йапшта йгӏаншахуаш дгьаъазлушым ауи апш. Йгӏвыджьхауа Кьарим дгьгӏаншахрым. Ауаса Кьарим йщта зырцауа йуысаква щардала абар анларыла йгӏатарцӏауата йубитӏ швабыжта, ргвы йнадзауата, рпсы йатахъыта. Йанакӏвызлакӏгьи абаза уагӏахъа хӏгвы дтазлуштӏ. Йыква анышв бамбита Анчва-ду йзичпатӏ. Йцӏыхъвала йгӏанхаз йсабиква, йтгӏачва нцӏри-дзгӏва дара Аллахӏ гӏаритатӏ. Абаза уагӏахъа хӏбза ъазащаквгылу, адуней хӏъазакву Кьарим йхабар, йуысара, йдунейпшыща, йтӏатӏара, йпшкара, йгвыбзыгъара, йхӏальальра хӏгвы анцӏрала йгӏатахуштӏ. Рубин, уахьчӏва швабыж йсгвапахатӏ, арса уахӏрайгвазгьи мамо уымхӏвауата, ауи апшу Кьарим йзынарху агӏагвалашвахра пшдзаквала тшъахӏацыгӏвуашаз. Аллахӏ дшвзыразхатӏ шваргьи. Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏыжьымта программа ауыла йалхӏыргитӏ. Бзила.